KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu i ngei le maw. Tuni July kha ni 5 ni in ah Chin State sung thuthang hot news mahmah khat genna nei suk ni la, tua in ah CNDF Falam thautawi ten ah Ciau Rih khuadal tuni July kha ni 5 ni in ah a vekin ah la zo ta cih thu kiza hi. Hih vai tawh kisai in ah Falam lam panin ah amau ka la zo ta uh hi cih thuging laisuahna bangmah bel nei lian nai kei in ah, ahi zongin ah mipite i suahsakna, Ciau lama omte i video khawng pan mete, Facebook khawng pan a live luanna cih khawng i et tak ciangin ah CNDF ten ah Ciau le India kikawmna leitunga CNA te lan pen, CNA te makaihna tawh Ciau a kilak tak ciangin ah tua leitunga CNA te lan a kikhai hi in ah, tu in ah CNDF ten ah tua lan la khai in ah amau CNDF te lan khai cih thu zong mipite tung panin ah kizakhia hi. Hih kido kikapna vai-ah thu tuamtuam la tuamtuam tampi tak om in ah, tuate zong pawlkhat genna nei suk nuam hi hang. I gen khit tak ciangin ah a nunung lamah Zo Mu Mung in ah Captain Kimpi thu le la pawlkhat a gennate, Captain Kimpi mah in ah zong a thukkikna pawlkhat le Moses i thugennate zong a nunung lamah ngaihna nei ni. A masa in ah CNA te in ah Hualngo palik khat pen kaplum kha hi cih thu kiza hi. July kha ni 4 ni sun kim pawl in ah Hualngo palik khat pen CNA ten ah thau tawh a kapna hangin ah si hi ci-in ah CDF Hualngo lam kinaihuai te tung panin ah thu kiza hi, kitheikhia hi ci hi. Hih thu tawh kisai in ah ahih leh pen sun kim pawl in ah mipi galkap, mipi palik khat in ah pen a liana lama duty kensawng in ah a omte i nek ding a na puakna panin ah CNA ten ah Falam thautawi CNDF te sa in ah sniper tawh kaplum hi ci hi. Hih a kapna hangin ah phual a bel si pah lian lo maw, si pah lian lo in ah tua ni July kha ni 4 ni nitak nai 7 kim pawl in ah Rih zato panin ah nusia hi ci-in ah CDF Hualngo galkap khat in ah pulakna nei hi ci hi. Hih a si pa ahih leh pen Rih khua a makai-a om ahi Ruhkunga i a ta Lalbiakpuia hi in ah, amau ahih leh pen unau thum a pha hi in ah, amah pen ahi si pa pen maw, a thumna ahi hi ci hi. Hih vai tawh kisai in ah amau pen sun tang pipi in ah hih bangin ah CNDF te pen khat kia khawng pai in ah um mawh cih pen ahi thei lo ding thu khat ci ni maw. Mi khat hih bangin ah pai kaplum cih mawk pen a si hun zong bel a tung hi sam in cin, a kapte pen khial mahmah ding hi. Galpang, gal kido kikap ding cih thei gigu pen mi khat bek mawk vak lo ding cih thei lo hiam cih na phuai maw. CNDF makai khat ahi Salai Thang in ah a genkhiat hi in ah, amah i pulak beh laina ah ahih leh pen mipi vansuah vanten in ah a om pasalte pen CDF Hualngo in ah amau i galkap dingin ah sam in ah pawlkhat pen taimang hi ci hi. Tu laitakin ah Ciau sungah CDF Hualngo galkap sangin ah CNA, CNF pen tamzaw mahmah hi ci-in ah zong a zingsang lamin ah zong pulak khiatna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah Ciau a vansuah vanten a a om, nitha tawh sumthalawi in ah om mete Laitui khuami khat zong pen CDF Hualngo ten ah hih bangin ah nasemte a sapna hangin ah a va pai uh hi tuak hi. Tua la Laitui khuami khat zong a pa kha hi in ah, tua pa zong pen thau pen bangci di a, amau training kahna kisinsakna cih khawng om mel lo ahih manin ah amah le amah a khe kikap kha ci-in ah kitheikhia hi, khuamite tung pan kitheikhia ahi hi. Hih vai tawh kisai bel a media hi ta leh a pulakna kuaman bel nei kei in ah, khuapihte tung pan maw, Laitui khuapihte tung pan in ah a kitheikhia ahi hi. CNDF in ah a Rih khuadal hi ta leh hih Ciau pen zingsang lam nai 8 le lang pawl panin ah nasa takin ah a kap uh ahi hi. Hih kido kikapna om ma in ah Hualngote i kihona khat kitheikhia in ah, amau i kihona bang hiam cih leh CNO, CNDF te in ah Rihkhawdal ah pen kikapna, kapna ong neih zenzen a le pen Hualngo galkapte lam pan ah hih Zokhawthar mate hih Ciau gal a om, Mizo gam lam a maw, Zokhawthar khua lam ah pen thau pen kap ding hi hang, mi muhkhelh ding in ah thau lawn ding hi cih bang in ah kihona zong om hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Salai Peter Thang in ah zong pen Rihkhawdal ah pen kido kikapna om in ah Zokhawthar lam ah thautang tuk peuhmah le pen CNO, CNDF te i thautang hi lo in ah CDF Hualngo te i thautang hi ding hi ci in ah mipite in ah na thei un ci in ah zong, hih kido kikap zingsang lam in ah maw kido pulak khiatna a nei uh ahi hi. Tua ciangin ah July kha ni 4 ni in ah a thupiang khat a kigenna tawh kisai in ah CDF Hualngo mi nih pen CNA te in ah kaplum hi ci in ah media khat in ah suahsakna nei hi. Hih tawh kisai in ah July kha ni 4 ni in ah CDF Hualngo Puite i ta ahi galkap bu nihna pa maw, Ciau sungah om Falam mawtaw a zang te innte pen sit nadingin ah zong ama i galkapte tungah thupiakna nei hi ci hi. Tua bek hi lo, CNO, CNDF a thapia peuhmah pen a vekin ah mat dingin ah zong genna nei hi. Nitak nai 9 khit peuhmah pen a paikhia, a vakkhia, mipi om peuhmah le pen kikaplum ding hi cih bangin ah a kaplup theih nading phalna pia hi. Hih bangin ah a pulak khiat khit uh tak ciangin ah nai 7 khit pawl in ah amau le amau CNA te in ah Hualngo te pen kaplum kha hi ci in ah a gen zong om hi. Hih vai tawh kisai bel den a i gen masak mate, an puak dingin a pai Hualngo palik khat pen CNA te kaplupsak a gen nuam hi ding hiam bel thei lo. Hih bangin ah zong a pulak khia om hi. Tua ciangin ah hih CDF Hualngo le CNO kikal kido kikapna omna hangin ah Mizo gam khuapi Aizawl miu ah pen July kha ni 5 ni in ah kikupna nei ding, hih vai tawh kisai in ah daihna om theih nading pen om ding ci in ah kithukimna pawlkhat zong a neih uh ahi hi ci maw. Hih vai tawh kisai in ah CNO, CNDF thugen khuan ngah ahi Salai Te Min Thun in ah hih Mizo lam a daihna om theih nading a makaite lam panin ah hong gen uh pen hi mah hi. A phoih nih sungah thu kikup dingte pen a bangci dan in ah om ding hiam? Amau lam panin ah pen hih bangin ah daihna om theih nading pen kikup theih nading in ah hong zasak uh hi ci hi. Hih bangin ah lang nih tuak in ah thu kikup nading tawh kisai pen amau lam panin ah zong, bangci dia hih Hualngote lam panin ah zong daihna om theih nading in ah hong genpih un a ci zong hi kha thei ding hi ci hi. Hih bangin ah phoih nih thu kikup nading sungah pen bangci dan in ah kido kikapna khawl thei ding cih ciang bek hi lo in ah bangci dan in ah mailam ah bangci kalsuan ding cih khawng zong pha kha thei ding hi ci in ah genna nei hi. Bangteng pen thu kikum ding cih pen gen thei om nai lo hi ci in ah Chin Huang Media tungah CNO, CNDF thugen khuan ngah hi Salai Te Min Thun in ah zong zingsang lam in ah pulak khiatna nei hi. Ahi zongin ah hih CDF Hualngo makaite lam panin a genna va pen thu kikupna om ding cih thukimna om khin hi mah leh tu zingsang lam maw, July kha ni 5 ni in ah zong nasa takin ah galmai hong nawt uh in ah hong kap uh hi ci in ah Chin Huang Media tungah hih Hualngo makaite in ah pulakna nei hi. Tua ciangin ah hih kido kikapna sungah CDF Mara khat zong si hi ci in ah T Media khat in ah suahsakna nei hi. CDF Mara ahi Halakhai a kicipa pen hih kido kikapna sungah July kha ni 5 ni zingsang lam nai 5 in ah hong si hi ci hi. Hih amah CDF Mara pa hi leh pen CNF phualpi panin ah a pai ahi hi cih thu zong kiza hi. Ama i luang ahi leh pen CNA te i phualpi ah kipua ding hi ci hi. Ama i kithuahpih a lawm khat zong pen a khut ah liamna ngah hi ci in ah zong thu kiza hi. Tua ciangin ah CNA te khat zong pen a taina panin ah tui sungah kia in a si hi ci in ah zong a gen om maw. Hih Hualngo le Falam CNO CNDF kikapna July kha ni 5 ni zingsang lam nai 9 panin ah nasa takin ah kido kikapna om in ah CNA te gal lel in ah mi 40 kim pen Rih panin ah natitak lam nai 1 kim pawl in ah a Mizo lam lamah tai uh in ah Tui a ngapna uh panin ah CNA khat in ah a tui sungah kia in ah ong nusia hi cih thu zong a kiza hi. Tua in ah hih vai tawh kisai bel Zokhawthar YMA te tung panin ah a kiap pa i luang pen a zong ding hi cih zong a pulakna nei hi. Hih Facebook sungah a live a luan khat in pen ama i zaih sungah pen hih tui kia khat pen kimu hi ci-in ah zong a gen om maw. Hih amau genna pen a khuasung mi khat galtai mate tui ngap in ah a paina panin ah tui kia hi ci-in ah amau pulak hi. Ahi zongin ah hih media pawlkhat i genna bel CNA te a ci zong om in ah koi man zaw ding hiam cih bel theih cian lianna om nai lo phot suak hi. Ciau, CNO CNDF ten ah Ciau a lak zawh, a lak ma deuh in ah pen kido kikapna ah Salai Tin Min Thu in ah pen kido kikapna tawh kisai in ah Lihkhuadal ngah ma dong pen khawl lo in ah kikap suak ding hi ci-in ah Zonet tungah zong July kha ni 4 ni-in ah zong pulakna nei khin hi. Hih a pulakna tungtawn mah in ah zong tuni July kha ni 5 ni in ah Ciau pen a la suak zo uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih den a gensa mah bangin ah Ciau leitung ah pen amau i lan maw CNDF lan pen a khaikhia ta uh ahi hi. Hih vai i et tak ciangin ah pen CNO CNDF te lam panin ah bang hangin ah hih bangin ah Ciau pen Lihkhuadal tawh ong la zo, ong la dih ding hiam cih i et tak ciangin ah amau in ah amau i gam sung pen a manlang in ah a tom in ah pen a siansuah a nuam in ah kei bang a mu hi ing. Bang hiam cih leh amau i omna sa teng pen hih Hualngo ten ah va nawngkai tosak, va sim den cih bangin ah om sam lo ahih manin ah bangci dih a hih Hualngote pen a hawlkhia nuam limlim uh ahi hi. Lam khat pan bel a CNO CNDF te pen bangci dih a khauhsa mahmah ing maw, a thahatsa ing. Bang hiam cih leh nungdeuh ma in ah zong Falam pen haksapi takin ah a lak, a la zo bek uh hi mah leh tu in ah Ciau khawng pen kap ngam, do ngam cih pen amau lam panin ah zong a mimal mahmah zong bel ahi ciang khop khat bel om hi sam in cin, a sum le pai mahmah zong bel nei lai, ahih kei leh thauvui thautang zong hau mahmah lel ahihna dungzui in ah mun dang a paipai in ah i sih sangin ah ei i state sung, ei i huang sung, ei i mun le mual sung pen kap in ah hi lehang i mailam hi zaw ding hi ci-in ah a ngaihsun zaw in ah a kei bang mu ing maw. Bang hiam cih leh den a gensa mah bangin ah Hualngote in ah va nawngkai tosak den cih hi leh bel hi thei in cin, tua hi lo in ah amau a la nuam suk ngiat, a la nuam ngiat uh, a kap suk ngiat uh ahi hi. Hualngote in ah hong pan masa, hong hih masa cih a gengen sam uh hangin ah ahi CNO, CNDF, Falam thautawite in ah pen a la nuam ngiat uh ahi hi cih pen siangtakin ah kigen ngam in cin maw. Tua hi in ah amau pen tu in ah Falam gam sungah thautawi a nawngkaisak zo ding om pak nawn lo ding ahih manin ah a hampha zia uh hong suak hi. Tu in ah amau i Falam myone sung khempeuh pen amau i deihdan tawh kituak in ah hong ukto thei ding uh suak in ah hampha mahmah uh hi. Tua bek tham lo in ah a hamphatna mahmah khat uh pen Chin State sung bek ahi lo Kawlgam sungah sum a luan mahmahna, a luat mahmahna mun ahi Ciau la zo ta mawk ahih manin ah tua Ciau pen mun dang panin ah huhna ngahngah tak kei leh Ciau a sum ngahte zong tawmsan lo ding hi. Tua teng mah zong CNA te in ah a ip lah mahmah bek tham lo Hualngote zong a kivak napi uh ahi hi. Tu in ah Hualngote pen taimang ta ahih manin na sa mahmah ding uh hi maw. A diakdiak Puite pen a hingtang khawng in ah man zo uh leh pen a dik ding hi in ah tun mun dangah tai cih ciang hi phot ding ahih manin ah mailam ah Hualngote pen hong kipat khak kik ding zong pen lungkham huai simsim ding hi. Tu in ah la zo i cih hangin ah koici ciang dinmun hong tungto ding hiam, CNA te hong kipan kik ding hiam cih bel gen theih lian om lo hi. Ahi zongin ah CNA te lam panin ah nasia takin ah huhna nei cih bel kiza nai lo hi. CB te i laisuahna zong a launa ciang khat uh om hi ding hiam? No, a pualam panin ah Hualngo a huh om peuhmah leh CB ten zong Falam thautawi CNDF te ka huh ding uh hi cih bangin ah zong laisuahna nei ahih manin ah tua zong zahtak kawm leh lau pian kawm hi kha ding inah ki-um mah hi. Tua ciangin ah thuthang khat a pen CDF Mara te i kiphualsatna pi pen MDF Mara le Zakhaite kipawlkhawm inah amau i CDF Mara te i kiphualsatna pi kimnai ah galmai nawt uh hi ci hi. Mara MDF te le amau i kipawlpih Zakhai galkapte pen mi tampi tak tawh CDF Mara phualpi gei-ah ong tung uh hi ci-in ah CDF Mara in ah July kha ni 5 ni-in ah suahsakna nei hi. MDF Mara le CDF Mara pen amau kipawl lo maw? CDF Mara ciangin ah CNF tawh hi-in ah MDF Mara ciangin ah Zakhai galkapte tawh a kipawl uh ahi hi. MDF le AA Zakhai galkapte pen amau i sakhan Auhlau khua panin ah mimal tampi tak tawh ong kahto in ah CDF Mara te i phualpi pen susia dingin ah July kha ni 3 ni-in ah hih Lau khua gei-a CDF Mara sakhan tawh pen tai khat kim kigamlatna mun dong pen ong paito uh hi ci-in ah CDF Mara i pulak khiatna nei hi. Tulaitakin ah Chin Pyine sungah i tuah ahi ei le ei kido kikapna unau sanggam khat sungah thaumuk kingat in ah kido kikapnate pen Mizoram a makaite lam panin ah leptuahna neih ding pen a gelna uh tu sung tengin ah a om ahi hi ci-in ah CDF Mara in ah genna nei hi. Hih tawh kisai in ah ei khat le khat pen hih bangin ah kikap in ah i omnate panin ah kilem nading, om theih nadingin ah a kigelsa laitak ahih manin ah hih bangin ah CDF Mara te i omna lamah nong painate uh pen hong khawlbawl un, nungsoh kik un. Kido kikapna om a le pen MDF le Zakhai galkapte in ah mawhpuakna na nei ding uh hi ci-in ah CDF Mara in ah genna nei maw? Hih amau i thupiakna khawng bel Zakhaite hi ta leh MDF te khawng in ah zong thusim dingin ah bel upmawh huai lo hi. Tua bek tham lo, hih Falam thautawite in ah hih Hualngote tawh kihona leng ding zong pen awlmawh het lo ahih manin ah hih CDF Mara te ciangciang pen amau awlmawh lo lua lel ding hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang khat ahih leh pen Kawlpi pen ah ong kahto SAC te i kiphualsatna kha khat le lang bang a omna uh ahi Tedim mualpi maw? Tua pen CB te le CC ten kipawlkhawm tengin ah tuni in ah la zo hi ci-in ah People's Spring in ah pulak khiatna nei hi. Chin Pyine Tedim myone sungah om ahi mualpi khua a kha khat le lang val bang a kiphualsat a om SAC te i omna pen khangnote in ah tuni in ah a dona uh panin ah SAC te pen nungsoh cih thu kiza hi ci hi. May kha 18 ni in ah Kawlpi pen ah ong kahto SAC te pen khangnote in ah nasia takin ah a dal uh hi-in ah mualpi ah nasia takin ah kiphualsat in ah a om uh ahi hi. Tua bek tham lo galkap behlapna zong nei zelzel lai in ah tu-in ah ahih leh pen July kha ni 5 ni zingsang lam nai 6 pawl in ah nasia takin ah kido kikapna ni bup phial in ah om hi cih thu zong kiza hi. Hih kido kikapna a nasiatna hangin ah Kawlpi panin ah zong thaupi tawh nasia takin ah huhto hi ci hi. Hih kido kikapna sungah ahih leh pen CNF, CNA te khat in ah a nuntakna bei lo hi ci hi. Tu ciangciang hih bangin ah i et tak ciangin ah CNA te panin ah mi nih in ah a nuntakna bei lawh khin in ah CDF, CDM Sizin te lam panin ah mi nih mah, Falam CNO, CNDF te panin ah mi khat, PDF Zoland te panin ah mi khat, mi guk in ah a nuntakna uh a pia uh ahi hi. Tua bek tham lo, tunai huam mai in ah zong SAC te in ah Theizang kim ah nasia takin ah bom khiatna nei hi cih thu zong kiza hi. Tunai huam sungin ah a bom tang pen tang li pen jet fighter tawh a khiat ahihna thu zong kigen hi. Tua ciangin ah CDF Tonzang le Zo Army makaite kimuhkhopna nei hi cih thu zong kiza hi. July kha ni 4 ni in ah Zo Army supporter lam pan thusuahna dungzui in ah CDF Tonzang makai Zo Mung Mung le Kampi ZNU ZA makai teng kihokhopna nei uh in ah a nuai a bang in ah thukimna nei khawm nei thei uh hi ci hi. A khatna, CDF Tonzang le Zo Army te kikal khat le khat online media tungah kigensia lo ding in ah kithukim uh hi ci hi. A nihna, CDF Tonzang le ZNU ZA te kikal buaina hong om khak le pen a sabuai tungah thu kikupna nei in ah thaumuk zat loh ding in ah maw, ngeina mah tawh holimna neih ding in ah kithukim uh hi. A thumna, CDF Tonzang le ZNU ZA a kham le zang kikhen lo in ah hih revolution hun sungah buaina a om leh khat le khat kipanpih ding in ah kithukim thei uh hi ci in ah pulak khiatna nei uh hi. Hih vai tawh kisai tunai huam in ah Zo Army le ZRA te kihona vai hang in ah CDF Tonzang supporter te hi ta leh CDF Tonzang Zo Mumung Ngiat in ah zong ama i thukim lohnate hih bang a pulakna zong nei ngeingai uh ahih manin ah hih vai tawh kiliam lohna a khan nading a lau man un ah a kimukhawm uh hi kha ding in ah ki-ummawh maw. Tua lo tuni thuthang i gen ding Host News tua zah hi in ci in ah tu in ah hih Ciau a omte in ah a video zaihna maw, pawlkhat en ni la, tua khit tak ciangin ah CNA Captain Kimpi thugenna le Moses hi thugenna a banban in ah video te en suk khawm ni leh. Mangan tak le. Na khat popo ah thusia deih si nan lei zong khat vei tenga ei bang tatan thu hoih deih nan lei zong a thusia deihte tawh kisai a thuman i gelh lo phamawh hun om hi ciangin, gelh lo phamawh hi ciangin, gelh nuam lo sasa i gelh hun om hi. Tua ciangin tun ka mi video file tawh kisai pen a panna pan a tawpna dong ne ding si le ne David siang gelh vai. Ang ne David uh. Tua a panna pan a tawpna dong en lo pi a, a ne a comment pen au au sa koi si. Thu tel lo la tel lo au au sa cin. Ko a panna pan a tawpna zo dong ne en zo ciangin ka khial le ka khialna bangin ei thauh piau. Tua meng tawng sung masa bang. Tua ciangin kei zong Pasian hi lo, Topa Jesu hi lo, ti khan zo lo. Hi aw, ahi ciang mawhmaina ci pen hi ciang om. Hi ciang Hau Lian i video file tungtang a zong ken tuni tungtan ka ngah a man ang guyu sai lo. Ken thusia deih nawn lo, khawl lel vai. Kidem toto le noma uisua zo vate, kei ka thugette pen kei ka mitmu ka bilzahte pen kang get di. Nang pen mi khatin ang get son tawh nangma ummaw tawh hi kha va, hi na va, tua ci na va, kha va ci teng tawh nang get hi lelin kipan vet, ei pan vet sin ka ci in khawl ta vai ka ci pen ama khawl nuam lo hi ciangin ken video file kang bawl kia lo phamawh di. Ama i thuget teng tawh a un siang zong ci da vai. A un siang zong sian ta si, thupi si. Themkhat a kisam teng themkhat veng sian pia bang. Ang phi sian bang. Hi ciangin na lungthah siun. Tam ciang i tunna noma na ang pat hi. Kei ang pat hi kilkel lo hi. ZRA te tunga na ui than teng, ui than teng, ei sung thu teng a tunna zo. Noma nang pat hang ya tung, kei pat hi lo. Hi aw. Kei bangmah thei lo, om khinkhian no pen, noma bu mumung ang pat masa. Ang pat masa na tua kang phi sian cia i ui than teng tawh. Tua cia Hau Lian tun ang pan kia, khawl kikhawl sa pen Hau Lian pan kia, a ni veina ka sian lo phamawh. Ci vai, hi, a masa ina Hau Lian, Hau Lian i thuget tawh kisai i aw. Thuget sunga ka thauh pia no hi. Ama a thauh pia bang, kei koi zaw thuman zaw cing thauh pia bang hi. Koi zaw man zaw na telsiam un, huo nei ten. Tami Mualkoi teng vai tawh kisai a CNA pa si a ci aw, tami video nen kia vo, mi khin min a i kian sai. Mualkoi kikap in CNA pa kilkel si a ci aw, tutu Mualkoi kap kia un. A hing zo dan. Tua na Kawl ham teng pi CNA la ka ye bote ka mu la ka thei la kei man. CNA pa si cang hing zo. Hing zo i aw. CNA pa si sa hing zo gia kua, ha gia kua hing zo. Kami video pen leitung buppi in mu. Ei aw. Leitung buppi CNA tua na a nua a dilpi zong om la, CNA dilpi aw kua a Kawl ai Kawl ham a ham ko CNA Tonzang a om teng Kawl ham bek kiho. Na thei diu ah. Chin Myo Nui su a song ka hi cia Kawl ham bek kiho. Hin CNA a lan dilpi aw lai ya wa pen CNA pa si na ci, Kawl ham ya wa pi CNA pa si na ci. Hing zo wa ha ta wa ha ya wa hing zo. Ei aw. Hi ciangin a tahta tam bang a ha ya wa hing zo pakhat i thu zong ka siansian ding hamsa. Ai a i mite kimaw siangsia ya kang sian hi. Kitel lo hi, ei kile maw sa lai hi. Siansi lei pen a man ma hi. Ama sian ngam sia, ei kici va, ei kile la hi cia, sian lo phamawh hi cia, ta ciang kang sian hi. Hin, CNA pa si cia, video leitung buppi mi khempeuh in, i mit tawh i mu, i bil tawh i za. Ei aw, official a kitensa video om ya wa pi nangawn zong. CNA pa si cia, hing zo ya wa, ha ya wa, hing zo thei pa e, Hau Lin pen. Ei aw, hi cia, a dang, a ham teng zong, a zo he, a ta he cin, na ngai so, phisian so ba. Tua ciang a nina, kumpi inn teng zosia, mumung le a hausa teng kikumpo le a zua thei hi ci. Kumpi inn ci pen, Chin pi ne kumpi ci pen, Chin mi buppi tawh kisai. Ta cia ei a lian ba Chin Land Council ta pawng su in i ten hi ciang a Tonzang pen. Chin Land Council buppi pai, Chin Land Council a phuai hun buppi pai. Koima zua thei koi lo. I tel ding ah, kumpi inn teng. Kumpi inn teng ci pen, a hun hoih ciang a, ama sai a, sai, sai a, sai a, thana om kia di bo. Hin Hau Lin a, a zua thei uh. A ci aw, tua cia thau hui le tang leina nei thei ci ko aw. Hau Lin, ka nui za lel. Nang pen kimpi bang ma thei lo, a tel lo nei ci ko thei, nang ma a tel lo taktak. Chin Land Council aw ka thate ka na dawh siang. Thei ma. Na zua ngam le zua ve aw, na kingam uh le. A lei ngam ten lei. Kang siang get. A sian zong kei zong a om bang teng, bang za om ka ci, a zua sawm teng uh. A sian zong om siang sa. Ei aw, ci vai. Hi cia Hau Lin aw. Nang a tel lo na ma. Ai a, a tel na va te. Tana CNA te pa ya wa na bila na za, za na mila na mupi zong hing zo thei ya wa te. Ei aw. Hi cia tam zong na thei ya gu pi hing zo ya wa hil va te. Ci va, tam i vai tawh, in vai tawh kisai. Tua ciang, kei vai tawh kisai. Zu kham a na tungsia pan, na puan na nguan hong sun sen, a chawk hong khiat na hi ci. Tua mi vai gen ma. A thu pen, a u seng gen bek lo in, na dawn get va lang hi cia, mi ten, ei tua mu ding, ei tua mu heh cia, ka leng ka cit tawh na get him hi lam, ka thei hang lai, mipi ten dong thei. Kang get popo, Tonzang mipi ten na dong. A zo mu mu hum lo popo, ei aw. Mipi taman mipi bet lai lo ding, a zo mi mu a miu tai wai lo ding. Na dong thei uh teh, na dapdawh thei uh teh. Tonzang langa na sanggam na omte na dong thei uh teh. Thuman gen ding teh, thuman vat na cite na dong thei uh teh. Ci vai. Hin, tami vai ang kipanna gen vang e. ZA le tua masanga ken Tonzang ten zaw le na kipana ka op kia ka kipana ci vai, kei zong ka keng limin si khan pen ka tun kia, ang pe kia ci vai, ang pe kia hagu halang, hagu hang tung, hagu hang tung in. Tua mi kang tun za cianga kei hei ma va man lo hi cop khin khian ci vai. In tua mi a pan ken ka tun a kipana mipi ten beng ho ding, beng khen teng pen i mu lel la, beng ho ding teng, beng kiho ding teng, a khen teng i mu sai cia. Bang bang le ei pen beng tawh kipat te lo, CDF Tonzang zong beng tawh kipat te ci un. Cia tang get a ka get. In tua mi a gul ka tungsia pa le ama pa pen beng tawh, beng khun kau, beng tun cianga beng khun kau sawm ka thei. Hi cia thei kum zimu kai cia tang get a ka get. Hi aw, ka get in tua mi pen ama siang get le ei pa tho nuam beng tun masanga siang get le ei pa tho mi cia maw nai sui. Ci vai, hi ciang tua mi tai tai sai sai a, ZA le lo pia, ZA le cia mat pakhat vai uh. Thong a maw a khiat uh, mi up maw pi tawh a mat uh, a khiat uh. A khiat uh ciang a ni khat lai lo, ni nih lai, ni thum lai lo, ken a vai ka do a bang dan ei ci le. ZA le cia tan tia mu tawh ei mat uh, a thu le la la ei sit lo, ei ci pum koi ci, aw, ci. Tua mi an zong pong man pua lo a ye baw ten, ei aw. Tua mi a ken zong, a ye baw te ka phaw, ei aw. Ka khil ci vai. An mi na mat uh le, an zong pongman pua un. I mi khat i mat a chok khen na le, a sanggam uh le nau a nai a op si le, an pua di pen ei tau ni ta hi. An zong pongman pua cia ka phaw. Mi khat i tau la zo si le, mat da vet ding ka ci la. Hin tua cia no a pen, tan tia mu tawh na mat uh le, na si le nai do na. Ama a mawhna tawh kisai na mu zo si le, na ha kia do na tau hon ui. Tu don cia no, nipi khat bang pha zo, bangma kong the phaw lo. Gi na pupau zong gen ka lawm veu te ka ci. Tua tawh ka nua si. Kei i si om kia. Tua pen a nipi kia ciau na luat, ket a luat zo ka sa, na ha zo ka sa. Na ha tun lo. Na thu mawngmawng dong ang sitna nei lo i ka ci cia. Bangmah lang sit lo, ang sit mengmeng leu siang zo di ven, hi cik mu cik kaih koih ci. Ei, tua le, tua le, ci, tua na, Tonzang CDF naupang teng pei kia, tua mi nih ni ka a ma. Mi khat na ci pum koi un, na ki-awi uh mah, ama, no zong, amau dinmun a om ve vo, i mawhna lopi, i mawhna hi ta le zong, a muh tawh kisai kisitse mengmeng ding. Man zo. Kum khat i la kum khat thong kikhia zo ni siang la tua no a mawhna la mu zo lo tu ni ciang. A muh tuai la om lo. A koima la a muh tuai bawl zo di sen la no a om lo. A sitsi zing ta, a chet le tawh a sitsi zing sen la om lo. Mi khat na pum mat bang na deina oi ka ci. In tua cianga, tua e keima ko dan get pia vang e kei dong pung mong mong kunga ka tuna kipan haw man nai sing e ka ci. Tun a haw pe kawm hi ciang ni ta langa ye bawte khat le ni ka hakin. A tua pe a naupangten thu na puah kia. Thu a na puah in a koi pen a ta di. A naupangten a thu a puah ma a isi le ama pan thu a puah ma Pasian le amau kithei va. A tua pen kei isi sia ama kunga ka tun zawk kipan a haw nai le lo cia tami ze a le a cia a suat suai pa tawh kisai keima them khat get pi bang e ka ci. Nidang a zong thana song op lai haw a kei zong an khing haw ka lu thei lel cia kihaw kawikawi lel cia amau ko haw pe va len cia kei ka baw yu tawh a pei. Ka ye baw ka ngaina pen hom lai Tonzang kitem zaw sawt nai lo hi cianga ka peipei nau pen ready tawh om den. Siang get ya baw le ka ko pen sih tan dana ka tuat lai ko a pen kei a ya si khat hi cia ka baw di khat ni le nga ang zui. Siang get pen zan khomil tai cia ni ta le mi tai cia tua pen pei i aw Hau Lian ken tama del ka ba ci son ko thei singin. Pei in aw cia ken ta no e pu mei ma ka ci aw om na ci tua mi kei pei naupangten a inn ne a Covid center inn ne a video na hon ne pu om lo i ka ci le. Aw, inn tungah Pu Boitung tawh kiho ei ci. Aw, ka ci kei zong ama ulim le ulim kiho pen i tungsia le tungsia kiho pen phamawh sia cia aman i kiho zong cian ken ngah lel vang ei ka ci zong. Ka ngah le tua pen sawt lo a ama le a Boitung kum zio ka tungsia pang kum in thu le la zong dong lo. Pum tu bai tup naupangte mai a. Ei aw, a tata tua zong tup tup khun om lo ya si khat. Ka mawh le ei hat diu. Ei aw. Bang hei, tabang, tabang, bang, tabang, tabang. Ei ci ding. Kei ka mawhna a valkai le zong, ei valkai banga, thana chu ei pawl, ei pawl ding, taya yung, khong yung ei tel, ei tel ding, tua dan om. Aya, khong yung tel ding pen mumung tawh kisai lo hi maw na thei ding a, kei CNA ka bawk khong, mumung tawh kisai lo. Ka CNA tungsia pan ei bawl ding. Hin, a tua pen thu le la dong lo, ka tungsia pan la ei pum tu bang vai nei tup hai ka ci. Kamtam lo a cho thungah lut ding. Na puan sut ei ci ca ken. Ko ngaina pen i tungsia khat ne a cho sung lut ci le maw le maw si le i lut phot maw maw la. Nau pia ta na nau sia me a mei maw cianga. Galkap ngaina a mei nga bo hong. Hi cianga aw ka cin tua ca. Hau Lian a giat a siat giat i aw. Na puan zong kisut khe pi hi koi lo. Ko a pen a cho sung khat galkap khat zu khama an khama na lut in zong na zu yua na lut in zong vai khat tawh na lut in zong koi koi na in zong uniform tawh tazei tawh kilut thei lo. Kengkol na ke ding zong kike thei lo. Na uniform na sut ding tazei na phiuh ding. Hi cianga a ngai puan ka sut. Tua tawh ei pua vo le taza ta thong nei khiat nuam va liau le ei khiat ei angin na sele nai a cin masangin nei khiat zong na sele nai cin masangin bang hanga bang thu tawh nei khiat uh pen a mu tuai ei bawl un len a yasi khat kei ciangin a yasi khat pen zukhan am kham lo a tawng cian lo pi khat a EC a om khat a ama vai tawh EC om khat pen a cho na khiat un le pen thupi i ta hi. Hi ciangin tam pen taya yung ciang a pei ding senin na lam et vang e. Hi ciangin zing cia a mu tuai sian un le thana cho a kisian vai. Nei tupna teng uh zong thana cho a kisian ding. Ken a pan a pan tawmna dong gen ding man kisa pen pen thana cho ca ka sing khawh. Ka tungsia pa zong thana cho ma sian lo ya le ka ci na sele nai do a mu tuai sian ba ka ci. Ei aw pei lut na sele nai na ang cing a mu tuai la ei zo a maw la ei pai zo lo la. Ka naupangte kong a khat va gen va dia tu nung ce ei hon nai lo ei pei sa nai lo ka mawna va dia pun ka mawna tawh kisai bang mu ta. A mu tuai bawl zo i bawl zo lo ka ci tua ca mu tuai la bawl zo tuan lo. A bawl zo lo cia ei nang bawl siu le nei khum sua le thong ka hal ding ka ci pai ken. Pasal ka hi lo na pen ang let khal lo ding ka ci. Ang phu suah sa nuam lo. Tua cia a zing cianga kei zong ka lungtang tha seng seng a a nga lai vang e ka lungsau sa lai vang e na sile nai nau tha na sile nai. Ei aw le se si nai. Na sile nai zing nau tha na sile nai pia sawm e. Tua mi a nei thok siu le ka mu tui nang bawl zo nai siu le thong hal taktak ding hi cia ka ci. Tua mi a ang bangma ang ci tua lo cia thong ka hal thong kot teng ka hal. Thong ka hal ding keima zong si ding. Kei a yasi khat maw nei lo pian a ci bawl le amah le amah mei tawh kihal ngam vawt eng cina le no zong uisuah na ve cin ka ci. A tua thong ka hal tahtah cianga amah zong ang zau pai pel veven ei tho. Ci vai ei tho in. Ken thana chuah kisian ni ka ci ei sian duan lo lo bangbang ta cia tua na kimansak ci vai. Thana chuah lai puah ngam tuan lo a tahtah a maw tahtah hi leng. Amau ei suatsuai dana a man kan ding le amau pen suatsuai le zau na va ci tu ho tawh ei cin kei zau kha lo. In tua mi ken thana chuah kisian ding thuman thutah tawh ka ci ciang ka tungsia pan ei puah ngam ta lo. Amau maw hi cia ka mawna mu zo lo hi cia. Na thei diu ah. Tua tawh ei cing sim sip be ci vai kei zong Pu Mung Mung tunga zong ka hasia tua tunga. Ta lawm na ka kam teng le ka kam teng lo mi khat a get ta le lo kimpin gen ta lawm sia ci ta lawm le hoi di la. Kei a thu za dan pen Covid center pei ding ka kapte palmang ni a mawh song ko ama omna. A mu tawng lai sam singa. Amaute ka bang no maw ka kap koi di la. Tua dan po a up la mul koi a naupangte thu up dan a. Hin a tata ei dong yo le a man ding koi sun mama tana na mi khiat pau vai tana na tana ka get bo hi yo lel di la. A tua pe aman thu gal up. Bangmah cin mi makai khat suah, picing a suah thei lo nading. A gen masasa a man ama pen. Thu khinkhai ngai lo. Thu khinkhai ngai lo a kei tung a khialna ni vei maka bung si de. In a dia dia a thupi pen ni vei mualkoi a naupangte ei nawpi ma ei hosiatpi ma ca naupangte thugen a pum up. Io, tua mi le tua ka chok kit vai ci vai tam ciang tawh. Hin ka mawl lo ma pi ai kibawl bo. Boi tung ka tungsia pan zong ei puah ngam si a dika ama ni tu dei dan pen kei pen min sia sa ding. Sengge le ya thu piu sa ding. Beng khun kikauh masa ya thu piu sa ding. Kei om le amau ni di kalan kalan hi ca. Hi ca kei tung a ei bawl ei tatsiat pa zong. Ei aw a zi nu hani ha. A de 12 in tu kum hani ha a de 12 in. Mizoram ah beng tawh kiman ta khong. Na thei no le. Ama boi ha kana Hau Lian Cin, boi tung piang zong nang hang ya, nang na tai ta lawm ciang ama zong a ya si khat tai ta lawm i ci tawh kip, nang hang ya piang hi ei ci, kei hang ya piang hi ei ci, kei hang ya piang lo, a zi beng tawh kiman hang ya piang, a zi beng tawh bang hang kiman ci le, Mung Mung tawh aman in beng kigul lu do, kigul lu a zi nun beng a zua, Mizoram a, na thei dia, thu thei, bang dia a zi beng tawh kizua, a kimat thu na get ngam lo. Tua ya ama zong kipeh tho lian, na thei ma ton lang pa kiphiuh lian, na thei dia, kei hang hi lo. A zi hang hi. Na thei nop le. Hin. Tua pen kei zong Tonzang pana om ngam nawn lo na ai ci. Kei ka om ngam nawn na dang lo. Ka tungsia pa le na Mung Mung. Beng a kigul lu ta ca kei a ding lem nawn lo. Kei beng dei lo pa. Beng tawh kipat tet ding dei lo pa. Mipi ten haw le ho ta ei le nei kai maw beng tawh kipat tet lo ding. Beng tawh kipat tet na le mai lam nauset tui zayat sok mama hi. Ken dei lo ka ci. Ama ni kipat tet ta ca kei tawh kipiang thei nawn lo ca kei na kihem. Tel liwa. Io. Ci vai tami ka chok kiat vai tawh kisai tawh, boi dung a piong vai tawh kisai tawh, kei ka ok, tua na Tonzang a kop nawn lo vai tawh kisai tawh. Io. Tam teng ci vai ka kihep tawh kisai. Tua ciangin siang kiat vai. Tana Pu Mung Mung in CDF Tonzang a phuai zaw a, Tonzang kiten zaw a, Tonzang kiten zaw a, sorry. Tonzang kiten zaw a, io. I Zo ngaina teng ama thu tawh a son phiat mang sawt. I Zo na ngaina teng Zo siat a son phiat. Io, Zo kit kicin Zo ngaina phiat si pa bo hon a tel liwa. I pupa ngaina nidang a, i pupa khang pana nopna dana besa tusa, io, sanggamsa, pusa, tusa saba kihawm mawngmawng a phiat bil neh ding a pum ci. Ei a dia i Zo ngaina i tute i sithu i namsiat ang sia cia i tute i itna i ngaina lahna sabeu ci kipe ngia saba kipe ngaina la tua pen pe thei lo ding cia a pawng phiat tua pen saba hawmte a liausa va giap teng khat phai tua zaw saba hawm khat zaw a tanu man tana saba hawm cia thei in a liausa a liausi le a chok a khiat tua dan a bawl na thei uh la. Hin tua ciang Zo Khuado zong Khuado ci pen khua khat le khua khat kibang lo a thei dia. Tami khua i buhtun hun hun a kibawl khua khat le khua khat buhtun hun kibang lo. Ama i khua i khuazawl tawn om. Tua teng zosia ana tawh a phiat a tel ding a io na thei dih uh a. Galkap in zong ocho i won suat thei lo hi CNF, CNF kawngsi upari a io. Ko zong ocho i won suat koi lo. Na thei dih uh a. Ocho i won suat khon om lo. Tua mah bang ocho i in zong Ngaihna yuya da lei wonsot khuan om lo. Ama sibau zong tel lo. Ochoi khat in yuya da lei wonsot khuan om lo. Yuya da lei ci pen luat la khun sia me. In ama me nong lai banga yuya da lei nangawn kan tata ama thu a zah son. Ama khuazawl tawn teng zaw a phiat. Be ngaihna teng zaw a phiat. Ama thu a zah. Man vai teng zaw ama son se son. Tua man pe a tampi a numten pe van. A tawmpi a numten pe van. Ei vai koi lai sia. Man zong a pawng ama thu tawh ana tawh a se son. Tua cianga i cama cema saba mawng pe khat a bil ne di ci. Zo ngaihna piat zo. Ama khut sungah. In ngaihna pen no tawh kisai si ci le zan nuam lo kei una kei thu a ci. Na thei diwa. Hin hau len ka dawh nopna. Kei pen nang ochoi lai lo galkap khat in beng thu na get, beng khawl ding thu na get. Ei ci aw. Na tel di hau len na mot man na thei lo hi. CNA a nambat 1 jantu a policy ah mui beng panang pi beng a kipan mui siwa nambat 1 jantu dudia sit ana sin bo. Hi cia CNA policy ah nambat 1 jantu pen kei CNA khat in a khawlna ding thu mipi tungah get khun om. A tata ei aw siang get gia kua le i mipite khat le ni bek a sem i le CNA ochoi tawh kisam lo CNA dara ka mat thei khun thei dia. Ochoi tawh a sep nop si le ka sep thei bang le a miuta yantu bo khu. A miuta yantu pen a miuta ta maro a miuta galkap khat in mat khun om phiat khun om khu. Ei a nga ei a pen tua dan lo Pasian ni tawh pei ding ca hin a beng khawl theina thu beng hoih lona thu ka get khun om. Tuate tel lo mot ham si vete hau lian nang thu hong kang thei lo lo na thei ma. Na khute kei na khu salzang tengin ei na ngai mama khu yo na khute tung pan na thu le la a kithei lo lo. Tam ciang le cin nangma le nangma kitel vate ang gel leng hoisa. Hin kei pen ama tawh kisai lo ochoi tawh kisai beng thu wonsuat nei ci khu thei cin kei a pen wonsuat khun om mipi ka hi zo ka hi khat na ka hi na maimai tawh zo ka vei na maimai tawh zong beng hoih lo thu ka get khun om na thei nop le. CNA sinan leng zong Zo ka hihna maimai tawh i Zote beng ho sin ca itna tawh kei kua Zo ka hihna tawh Zo ka itna tawh Zo ka veina tawh get khun om ei. Na thei nop leh tuate nangawn tel lopi a CDF supporter makaipa ci zapi thei dia thu gen bo wow lai amah tau yu mu tau khan mu khat zong om kilkel lo. I aw ci vai tami yu ya da lei tawh. Tua ciangin CNA te zong kiva hi na ci. Na thei dia CNA kiva ci pen ni dak kei theina ciangah pen ka tun pai ha khat pen Covid Center CDF Tonzang te kua thok nau. Nau pai lim lo hi ca ko thok nuam nawn lo. In mipi ten ei piah teng tawh ka neu tua ciangah tungtunga gei a kipangin mawtaw ten van ten khat le nin antang ei khiat lo ko sum ngen lo ka hi ciangah a khon kauh lo ka hi ca yo na ne vo ca antang i mawng kikhiat tuate ka khol zong khawng la lai le lu. Tua ciangah mipi ten sathau banya ei piah hi. Tua ciangah ko CNA tan ma tit, tan ma le tat jen ko tat jen tawh kisai a budget pen Hakha da teng 80 ei piah hi. I aw teng 80 ka sa se dia teng 80 ang pei den hi. Hin CNA ei bai, CDF ei bai koi lo hi na thei dia. Ko CNA le CNA kiva hi. Tua a kisam teng pen kicing si le a kisam teng pen mipi in a khuakhua khat le nin ei hu kawikawi tawh kinei lel bawh. CDF Tonzang ei vai si khial vate. CDF Tonzang va pen nuasia Mualkawi masa nuasia kum khat ten zaw a Mualkawi pen CDF CNA om ton di ciangin tua tawh kisai pen Pu Mung Mung keima taun la vang ci tua mi a pen Mualkawi a kito lai Mualkawi a auto teng pen CNA teng vana tua beh hi a dang teng va si. Na thei dia tun pat pen Hakha ding tang kithok tua lo kithok nawn si na tel dingah hi ci CNA te zong kiva ci ang kamtam si. Na thei si le om khinkhian kei mi pian a om pha ing no khat i get tawh mi tasena na get ang kigen na za i lel na ang na ham da lel in ci vai. Tua ciangin a tawmna mipite kang gen lo ah beng tawh i kipat tel le beng ma tawh kibuai ding. Beng i haw lai sia beng ma tawh kibuai ding. Beng i haw lai sia a hoih lo na i sep lai sia, Pasian deih lo na i sep lai sia, i mi sa sungah tabanga kilem lo nang om den ding. Pasian deih lo, Pasian deih lo innkuan sung khatah i aw Pasian deih lo na i sep ciang innkuan sungah i aw kituhkalna, kihauna, kibuaina, sianpi lo nang tam hi. Tua ciang tun i Zo sunga teng ta ciang i tunna bang hang e cileh Pasian deih lo na beng i sep hi hi. Hi ciang Aung San Suu Kyi in a get khat i aw zuai kau puai lai a no tawh a kitan a suya no man na tel diu bo. A gilo na deih le no ma tel ding hi, a hoih na deih le no ma tel ding hi ci ma banga i Zo sunga makai hoih na deih uh le I Zo thautawi ang kipumkhat ding na deih ding uh leh, i aw, i Zo sungah kithutkhatna, ki-itna ang op ding na deih uh leh, tami pen i Zo guai si, i Tedim Tonzang gam sunga kam kisang thei teng zosia ki-itna ang op theih nadingin a ZRA le lamte le zong bengkhawl ciat leh khat le khat ki-itna ang om dih. Pasian in zong ei sungah ki-itna ang omsak pan hi. Beng i khawl masang sia Satan ta i hih lai sia pen ki-itna ang om kilkel lo ding hi, na thei uh nop uh leh. Hin beng i sep lai sia Pasian in ei tawh kitan, beng semte tawh kitan makai ang piah dih lel hi. Na thei nop leh. Beng i khawl ciangin beng tawh kipahtet lote tawh a kitan makai i ngah dia. Beng i tawh i kipawi lai sia beng tawh kitan, beng hote tawh kitan makai i ngah dia. Beng i hawl lo ciang beng ho lote tawh kitan makai i ngah ding hi. Tua mah bangin beng i hawl lai sia ki-itna ci pen om lo dia, Satan nasepna sungah kibuai, Satan ta vive ta ciangin Satan ta pen ki-itna, Satan sungah ki-itna om lo hi. Tua mah bangin ZRA le lamate hi leh, ei Zo lamate hi leh, beng i hawl lai sia, a Tedim Tonzang sungah beng i hawl lai sia ki-itna ang om lo dia, nam le nam kikhen deidanna Satan in na ang sep dia. Tua mi Satan na sepna tungtang panin ei le i kikawtgawt ding hi ci. Tua mi ang gen nuam hi. A tawpna i aw, hin bangbang gen tak i khat veng gen kia vang. Hau Liante aw, i aw. Bidu tawh i midai mu i bilai za a hamte om gia gua pen mualkawi ah kap a tu tung a ten un CNA pa si a ci kilkil. Tua dana hing zuau thei, hah gia gua, hing zuau gia gua theite thu ang get kia, tua zaw ciang a khat veng get kia, amau ang get kia, ang suau phuak kiate na up ta uh leh la kei tawh kisai si. Hau ta banga hah gia gua i aw, i bil tawh i za, i mit tawh i za, i bil tawh i za, i mit tawh i mu gia gua pen, bidu phai a i mu gia gua pi CNA pa si cia hing zuau gia gua te, hing zuau gia gua thei pa i thu na up uh leh na huo sang ua na gilpi uh hat zaw ta hu hi ciangin tua kipan tami i vai tawh kisai Hau Lian CDF Tonzang vai tawh tua i buai teng vai tawh kisai tua bidu phai pen nau song ang luan nawn lo ding, ang phisia zong phisia nawn lo ding. I ca mah ka ci mahmah, midai mu bila za bidu phai nangawn tetti om pen hing zuau gia gua theite thu na up leh na huo sang ua na gilpi uh hat zaw ci vai. Hi ciangin mailam ciangin zong i Zogam ka khulna tawh thu bek ang get dih ta hi. Tami CDF Tonzangte ei pat vai tawh kisai ang phisia nawn sia. Dika i Zote bangci khanto ding ci lam bek ang get dih ta. Hih Tawngpai lamte bang mate, Yakhaite tawh kikop in ah, sim in ah, amau i na khatnate, i Tawngpai lamte i khuak pen tawmkhat na kisam deuh ahi tam maw cih dektak khat in om mate, ngaihsun leucin. Tua pen Palewa in ah le tua pen Yakhaite in amau gam ci a, ong cawnia kha maw, cawnia kha in ah a hianga amau delete kiak maw, phiat kiak ci ni. A thu pen ong ging hiau khin ta. Tua leh tununga Tonzang kuaten i ZRA ten kap in ah, Mualkawi kap kik leuleu in ah, Zomumung min dawk a pai hi in ah, tun Zomumung khatvei a kong post pen hih i bengvai ci a kong post a thulu tawm kong koih kiau pen bangci a hiam cih leh tua la a genpa na bangci, hih pen Zomumung pen bengkhun sawng tam ne lua cih khawng ong gen ta ci leng mate, ama i na khat hangin ah a kihun khia zo hi lo hi. I CDF, CNA te hangin ah ci mai ni, tom gen mai ni, a bulpi tua a ong ding masa hi phot ahi cianga. Ong ding masa hi phot ahi tak cianga tua pen tun amaute hangin ah ZRA ten Tonzang a luh hang a luh zawh lohna amau hangin ah i CNA te hangin ah, CNF te hangin ah i Tonzang pen a kihung zo hi ci ta i ve mate. Tua hi leh i Zomumung zong, Thangsuanmung zong kipeipei hanga pen CDF Tonzang in thu nei zo lo ka gengen ve. I CNA te i khutnuai a pu uh hi ka cihcihna pen tun a dang hi nawn lo hi lang kidawk ta mate. Tua Zote galkap bawk thum pana a gen pen ama i Zo Mumung piak khanga a man tua panmun a ngah hi lo cih khawng hong gennate a deihtang na ngai leu cin. Tua i ciangah hi tengah lunglut huai mahmah khat hong hi ta. Tonzang i gam pen bangci ngaihsut dih i hiam cih leh CNA, CD, CNF ahi zonga tuate hanga pen Tonzang pen a kigum zo lai hi, ZRA ten a luh zo lo hi, tom gen leng tua hi ta hi ve. Hih lai i ngaihsut dih ah amau pen galkap do PDF ci pak mai ni. Mi muhna a do hi takpi phot mai mah ci ni maw. Tua i ciangah hih hong dona a bang gen nuam i hiam cih leh in ZRA ten pen mi tampi muhna na do lo. Amau do ahih tak cianga za a za khat hi phot mai ni. Tua i cianga nidanga sia hong kaite amaute pawl hi na, i beng zong cing kei, bang zong hih kei, tua tawh nek zong kei ci maw. Nek a zong kei phial zong en tua va mu lo. Tua hi leh i Zogam a sia hong kai pastor hong mante kuate i hia leh tua pen i phawk kiukiau dih. Tu sia a kai a pastor te man a bom khawng sia a mipi kisukhatte pen i tuate na beng khoih ngei lo ahih leh na kilamdang khat taktak hong suak dih. Tengah ngaihsut huai mahmah, a lunglut huai mahmah khat hi. Tua i cianga tua CNA, CNF te hanga Tonzang gum zo lai ahih leh mate, Tonzang pen a lulu a amau khut sung hi tai ve. Thang Suan Mung te a kipeipei hanga hi thei lo. CDF Tonzang hi ung, suahtakna pen ko i hang hi a cihcih hang hong pian theih het lohna tun. Tua Kanpret lam zong pen Yakhai ten ko gam hi hong cih kiau dan mah a tun CNF te hangin a kigum khia zo hi, Tonzang pen tuni ciangciang a suakta zo hi a cihna uh pen CNF, CNA te i khut sung suakta maw. I telsiam pak hi mate hi na sana uh. Na ngaihsun pha kik vo maw. Tua i tak ciangin hih CNA, CNF i cih hanga nidang makai ten zong na uk thei veve. Ahi zong amau pen a veka a sia hi lo, amau laka zong mi hoih tam luai. Tu a tam khat i siatna hanga a vekpi in kithuak mawk hi ve. A sia lo tengin zong thuak. Ahi na hi na sana uh a. Tua i cianga CNF, CNA ahi hanga a sia gai hi tuan lo, amau laka zong mi hoih na om. Tuate i a hoihte i hoihna dawng nawn loin a masate i gina lo ahi cianga amau i gina lo pen Zomi tunga a ngongtatnate uh pen Zomite lungsim sin lai-ah na lua ahi cianga tua ahi tak cianga hih pen Zomite a dia a up theih pak loh dinmun khat hong hi ta cih zong i phawk dih. Tua i tak ciangin Kanpret Paletwa lam pen Yakhai ten ka gam uh hi ci a a tah kiau dana tun zong CNA, CNF tena amau hangin Tonzang pen kigum hi. Amau hangin a kihun tuni ciangciang a kinang zo hi ZRA te khut sung pan cih i direct a gen dinmun hong hi tai ve. A thugenna pan mate kong post na panin a na ngai cian kik leu cin cih bang hi ta hi. Tua i ciangin i Tedim hi Tonzang, Cikha mate, Tamu ahi zong mate, Lamka ahi zong Zomite i tenna khempeuh i phawk dih bang kisam e hiam cih leh kua kua hi ta leh galvan tawi pen thaukhia dih mihing pen ki-om nawn lo. Tua i tak ciangin kua in a gam it a, kua in a mipi it e hiam? Gam le a mipi a itte pen Zomi diktak hi a, a it lote pen Zomi hi ta leh a tala ceptehna om nawn lo ci leng zong kikhial nawn lo hi maw. Tua i tak ciangin Zomi it hing na cih leh na gam, na lei, na mi, na singkung, na gampate na it kul hi cih pen a thakin kigenpih nuam hang. Tua i ciangin ah bangbang hi ta leh galkap deihtakin i do hang pen kei muhna ah i kizo pak lo dih cih pen za ah za hi mai hi. Bang hang hiam cih leh i Kawlgam a suahtakna independent hong pia ding pen kua dangin NUG in hong pia thei lo ahi. Galkap in suahtakna hong piak kei a leh Kawlgam ah suahtakna kipia thei lo, democracy om thei lo. Tu pen i phawk phot ding, bang hang hiam cih leh tua amau i khut sung hin bangbang hi ta leh amau i khut sung pana a tai kheng thei ngiat lo dia amau i kiciamna a nei khensa mite khut sung panin bangci lakkhiat thei ding mate cih zong i phawk mahmah ding khat ni. Ka cih ciangin ah kei bang zong hih ka gen tak ciangin ah bangci hiam cih leh Kawlte pen kei bang Kawlte tungah zong ka lung a dam hi tuan lo hi ve. Ka neu lai bang ka nu hong kibawlsiatsak in hong thahsak ngiat uh ahi ve. Tua hin i lungsim bel na e. Ahi hangah Kawl khempeuh pen a sia na hi kim tuan lo. A siate a sia hi lel, a hoihte a hoih hi lel. Hin mi hoih a om mana mi sia dawk thei, mi sia a om mana mi hoih dawk thei. Tu mana mi hoih a om kul, mi sia a om kul. Ahi na sana uh a, tua hi tak ciang a veka hoih gai ding cih pen hong hi thei lo e. Tua hi tak ciangah khua khat gam khat ahih leh mi sia a om loh theih lo e. A sia a om kul. Mi hoih zong a om kul. Tua hi tak ciangah ei zong Kawlte khut sung pana suahtak ding pen kuan va deih lo ding mate ahi zonga a limlimin tu le tua pen ahih leh Kawl galkapte khut sung panin ah i a lakkhia zo pak ding, suahtakna a lakkhia zo pak ding pen kei bang mu zo nai keng. Kong siang gen hi. Hin mu zo nai lo. Galkapte khut sung panin ah democracy ngah ding cih pen mukhia zo nai lo. Amau democracy hong piak uh a leh kimu pan ding, hong piak kei uh a leh kimu lo ding cih bang dinmun hong hi lai hi. Tua hi tak ciangin Naypyidaw kap ding a cih pen sawt khin lua mate, a hiang tuni donga kikap zo lo. Kachin gam zong pen, i Behte gam zong pen, Myitkyina khawng bang zong a khuapi pen hin ah, hin tuni ciang donga luh nai lo mawk ahi ve. Luh zo nai sam lo ahi ve. Tua hi tak ciangah luh zo nai lo ahih leh ei a Tedim le Khalkha kap ding pen Khalkhaten a kap ngam taktak hiam, kap ngam taktak lo mai ding ahi ve. Ei Tedim bel kap ngam lel ding a, bang hang? Khalkhate a si ding, a inn sia ding, na tam khol lo ding ahi ciangah tua mana Tedim pen deihtak a hong kappih ngam lel ding ahi ve. Hong kappih le, hong kappih mah le zong amau i min hong vawh nuam ding dinmun hong hi ta ahi ve. Tua hi ciangah Tonzang pen Paletwa, Kanpetlet Paletwa tangthute pawl pen Yakhaite i kammalte, tun CNF te i kammalte, tua Zopa i genna panin ah na ngai cian leu cin. In tua hi tak ciangah koi pen kua in a zozote hong hi lo ding ah, i a luh a nang zozote min pen a nungah tun i Tonzang bang, Mumung bang hong kina khatsak hanga amau i background pen kuate, CNF, CNF te i hanga huzo cih, tu a huzo ahih leh mualkawi tua hong kapkikna uh a kua teng kihel ding cih pen i phawk mahmah ding thu kisam hi maw. Tua hi tak ciangin CNF, CNA ahi zong na mudah tuan kei uh a, amau lakah zong mi hoih om hi. Mate. Tua hi tak ciangin ah ei i phawk ding a, Zomiten i phawk ding bang kisam ei hiam cih i phawk ding tua thupi sa ing. Tua hi ciangin lungdam ei. I ka thu zong gen pakpak lo in ah ka dinmun, ka omna, i tu laitak ka lungzing lo mahmah hi tak ciangin ah ka khuak zong i bangci dia kihong, kihong bel kihong mah napi in ah ahi zongin thu Pasian in zong phal pakpak lo ci mai ni. Thu ka gen nop hanga zong gen thei pakpak lo ka hih manin ah tuni a thak in ah i Sabbath Shalom ci mai ni in ah, in hih galvai le gamvai tuamtuam thupi ka sak teng tawmkhat kaikhawm a, i niu a kong gen ci mai ni maw. Tua hi tak ciangin ah no zong na na pilvang un la, i gam le minam a dingin ah i omna peuh ah thu ngen ni. A vom a kang cih hi lo in ah Zomi a it, Zomi i hih leh i gam a it, i mi a it, i gam singkung lopa a it a kemte i suah theihna dingin ah a thakin i hanciam ni, lungdam ei. Tua zah le maw, no zong a za ngaite khempeuh in ah lungnop suahtakna na ngah un la, dam loten damna na ngah un. Tuni pen July ni 4 hi in ah, zing ciang Sabbath ahih ciangin ah Sabbath ni thuphate na na sang ta un ci-in ah a thakin tha kipia nuam hang. Lungdam ei, na vekpi un thupha tawh kimu kik zel ni maw. Like.